Kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve, daꞈ kehˬ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui chiˇ mvuh teh teh. Nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo maˇ keunˍ leh, hkeu ve htaꞈ g'a cawˇ ve, g'a suh g'a luˬ cawˇ ve, ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ nawˬ haꞈ jaˇ ve pa taw, nawˬ ve Yaˇ hpu teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ hui awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ yuˬ laˇ ve, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ hkanˍ yuˬ laˇ ve htaꞈ pa taw leh, Awˬ pa G'uiˬsha, yawˇ htaꞈ hk'a yonˍ leh hk'a haꞈ yuˬ ve chaw htaꞈ nawˬ ve awˬ yaˇ tehꞈ nawˬ teˇ pawˆ k'awꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui leuˉ leh na g'a leh, nawˬ ve awˬ yaˇ hpehꞈ ve awˬ hk'aw nawˬ a loˍ cawˇ ve hk'aw ngaˬ hui chehˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve, daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu dawˇ pawˍ gaˇ pawˍ leh bvuhꞈ tawˆ la taˍ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le na heuˆ na g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le ve nyi ma hk'aw lo kanˉ te laˇ. Nyi ma yehˬ miˉ hpaw laˇ-oˆ, mehˆ shiˍ hpaw laˇ-oˆ, dawꞈ laˇ htawˇ laˇ sheˍ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ ceuˬ chi ve htaꞈ pa taw leh nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui peˬ ve pa ve awˬ ceuˬ tawˆ la leh, nawˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon haꞈ k'aˉ leh ga laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Awˬ ha hpu ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui k'oˆ daꞈ laˬ ve teˇ htaˇ, ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw teˇ lawn nyiˇ lawn ehˉ ngaˬ hui dawˇ nyi aˉ taˍ-oˬ le. Awˬ ha hpu ve awˬ lawn k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, a yiˇ uiˍ ve, k'ehˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, mehˆ shiˍ mawˬ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw leh, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'o ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ hk'aw lo na g'a haꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, cawˇ caˇ leh awˬ hawˉ awˬ na, mvuhˇ nyi tawˆ mvuhˇ nyi k'ehˬ, mvuhˇ naw miˬguiˬ, chi ve iˉ kaˆ, chi ve miˬguiˬ mehˍ, chi ve suhˆ cehˬ mehˍ, chi ve haˉ pui mehˍ k'oˆ leh, fuiˍ g'a pehˬ g'a tuˬ awˬ pon, hk'a cawˇ cawˇ awˬ yanˇ yehˇ leh Awˬ ha hpu awˬ lawn htaꞈ jeˬ daꞈ cehˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, uiˍ jaˇ k'ehˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw leh, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui awˬ bawehˇ ca dawˇ hoˆ awˬ paw k'oˍ ca te haw maˇ hpehꞈ. K'oˆ gaˇ ve awˬ, ngaˬ mawˬ laˬ jaw ve, ngaˬ kaˇ laˬ jaw ve, ngaˬ shiˍ ve, ngaˬ te jaw ve k'oˆ ve chi awˬ paw k'oˍ te chehˇ ve le. G'uiˬsha lehˬ, Awˬ ha hpu lehˬ, chi hk'e yoˬ k'oˆ leh awˬ paw k'oˍ te haw ve, oˇ hk'e le ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve le. Oˇ hk'e te maˇ hpehꞈ k'oˆ gaˇ ve. G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui htaꞈ sheh k'ai laˇ ve, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu uˉ peunˍ leh, yawˇ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh maˇ yaꞈ leh sheh k'ai laˇ ve awˬ hk'aw hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ law k'o hk'e leh, Awˬ ha hpu kanˉ te ve awˬ ceuˬ hpehꞈ puiˉ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, awˬ ceuˬ chi hk'e le ve htaꞈ ngaˬ hui ca yuˬ tiꞈ ca haw tiꞈ a law k'o, ngaˬ hui awˬ pon sho paˍ hpehꞈ ve. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve, daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui mehˆ shiˍ mawˬ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw leh, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ awˬ ceuˬ chi ve htaꞈ yehˇ hpiˆ ve, awˬ ceuˬ chi ve awˉ leh, a shu yawˇ ve a loˍ te ve, a shu yawˇ dawˇ ve hk'e le te ve awˬ ceuˬ kaꞈ cawˬ maˇ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve le. Awˬ ceuˬ chi ve mehˆ shiˍ mawˬ leh yuˬ teh g'a ve maˇ heˆ pa taw, yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e kaꞈ, Awˬ ha hpu ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, hk'aˬ hk'e teˇ ceuˬ hk'aˬ hk'e teˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e saˍ laꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ k'oˆ loˬ, a yiˇ uiˍ jaˇ ve Awˬ ha hpu htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui yehˇ tuˬ ve, peu tuˬ ve awˬ hk'e leh, hkuˇ mui le, kaˇ vuiˬ law k'o, kaˇ yehˇ tuˬ ve hkuˇ mui cawˬ le. Caꞈ hk'eu awˬ g'aˇ hk'aˬ ma ve le, aˬ htoꞈ ma ve caꞈ le, aˬ htoꞈ ma ve awˬ meh meh ve le k'oˆ leh, hkuˇ mui te ve cawˬ, hk'aˬ hk'e g'a te nyi haꞈ shaˉ ve le k'oˆ leh cawˬ ve, mawˬ htawˍ vuiˬ kaꞈ mawˬ htawˍ ve hkuˇ mui cawˬ ve le. Yehˇ tuˬ ve awˬ hk'e hk'e k'o nawˬ aˬ miˍ ไฟฟ้า daꞈ caˉ daꞈ leh yehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ le le kaꞈ, yawˇ k'oˆ laˇ ve liꞈ awˬ hk'eun hkuˇ mui cawˬ ve k'o, chi ve htaꞈ caˉ daꞈ leh nawˬ chi hk'e te yehˇ k'oˆ ve le. Shaˍ leuˉ leh nawˬ ngaˬ hui teˇ hkui chaw mawˇ htaiˇ liꞈ htaiˇ hkawˇ hk'a dehꞈ maˇ heˆ a leh maˇ shiˍ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ yehˇ chehˇ ve โทรศัพท์มือถือ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ, nawˬ vuiˬ a ve oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ vuiˬ ve มือถือ oˇ ve geh awˬ liꞈ piˇ laˇ ve cawˬ ve k'o, chi ve htaꞈ caˉ daꞈ leh chi hk'e g'a te yehˇ ve k'oˆ leh, hk'e k'o ngaˬ hui oˇ ve hk'aˇ suh nyi leh, oˇ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui yehˇ law k'o hk'e leh, awˬ hk'eun oˇ ve teˇ maˬ chi ngaˬ hui awˬ to awˬ pon awˬ bon cawˬ ve, yehˇ g'a ve, yehˇ daꞈ ve, yehˇ puiˉ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui hkuˇ mui oˇ ve htaꞈ maˇ nyi leh, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui te puiˉ a ve dawˇ leh, cawˬ te vaˇ cawˬ hawehˍ vaˇ law k'o, awˬ leh meuˇ k'o hpfuh peuˬ ve le. Teˇ maˬ g'a k'awꞈ vuiˬ ve, k'ehˉ paˆ e ve le, nyiˉ paˆ e ve, nyiˉ luˬ e ve naˉ. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui hkuˇ mui k'oˆ ve maˇ shiˍ pa taw, yaꞈ hk'aˇ yehˇ laˬ jaw leh hkuˇ mui chi ve teˇ ceuˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh hkuˇ mui chi hk'e cawˬ ve mehˍ tehꞈ shiˍ leh, nawˬ awˬ suhˉ teˇ hkui ca k'awꞈ vuiˬ law k'o, nawˬ awˬ pon pa haˉ maˇ heˆ. Awˬ lawn k'o nawˬ oˇ ve yehˇ tuˬ ve hkuˇ mui oˇ ve nawˬ shiˍ, nawˬ shiˍ ve pa taw, chi ve hk'a shuˍ shuˍ, Awˬ ha hpu kaꞈ chi hk'e yoˬ k'oˆ gaˇ ve. Awˬ ha hpu ve awˬ lawn kaꞈ chi hk'a shuˍ yoˬ. Hkuˇ mui cawˬ ve Awˬ ha hpu kaꞈ le, Awˬ ha hpu hkuˇ mui cawˬ ve chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ le, Awˬ ha hpu ve hkunˉ meuˇ hk'e G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ. Nawˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'aˇ hteꞈ shiˍ law k'o, Awˬ ha hpu ve awˬ lawn nawˬ g'aˇ hteꞈ na g'a tuˬ, Awˬ ha hpu kanˉ te ve nawˬ g'aˇ hteꞈ shiˍ tuˬ yoˬ. Yaꞈ sheh, meuˇ hk'awˇ meuˇ paˍ g'aw k'ai ve Yoˇhanˬ liꞈ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Awˬ ha hpu laˬ ve lehˬ, Yeˍsuˆ ve awˬ lawn hto maˍ laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ yawˇ te ve k'o, chi ve hkunˉ meuˇ. Yeˍsuˆ ve awˬ lawn htoꞈ ma k'oˆ maˍ laˇ ve le? Yeˍsuˆ ve awˬ lawn hk'aˬ hk'e hto maˍ laˇ ve hkunˉ meuˇ. Chi ve htaꞈ peu leh, chi ve htaꞈ maˇ cawˇ e leh, chi ve hkunˉ meuˇ chi ve hehꞈ chehˇ leh, hkunˉ meuˇ chi ve htaꞈ maˇ cawˇ cawˇ e te k'ai ve awˬ ceuˬ law k'o, Awˬ ha hpu ve lehˬ, teˇ pawˆ teˇ nawˬ oˉ k'oˍ hk'aw dawˇ cheˆ a law. Awˬ ha hpu kanˉ te ve awˬ ceuˬ oˇ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, hkunˉ meuˇ chi htaꞈ maˇ hawˍ laˇ law k'o, Awˬ ha hpu k'oˆ chehˇ ve oˇ ve chi lehˬ, teˇ pawˆ teˇ awˬ ha naˆ tehꞈ nawˬ hk'a dehꞈ shiˍ law. Awˬ ha naˆ maˇ heˆ law k'o kaꞈ, oˇ ve teˇ g'aˇ ve awˬ to ve awˬ ha yoˬ tehꞈ dawˇ cheˆ loˬ k'oˆ gaˇ ve, chi ve htaꞈ maˇ hawˍ k'o le. Chi ve hkunˉ meuˇ law. Chi pa taw leh Awˬ ha hpu ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ laˇ k'o, Awˬ ha hpu hk'a te ve teˇ ceuˬ le le G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ hehꞈ chehˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ hk'aˆ daꞈ k'oˆ gaˇ ve leh, Awˬ ha hpu te ve teˇ ceuˬ le le chi awˬ hk'e leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ awˬ ceuˬ htaꞈ te tawˆ la ve chaw yaˇ awˬ pon maˇ heˆ. Chi pa taw leh, ngaˬ hui Awˬ ha hpu ve awˬ lawn htaꞈ gaˬ la ve teˇ htaˇ, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui na maˇ g'a, ngaˬ hui maˇ shiˍ peuˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ caˉ daꞈ leh, g'a kaˇ ve awˬ ceuˬ oˇ teˇ hpaˍ caˉ daꞈ leh, Liꞈ hpu hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ a le, cawˇ chehˇ aw laˇ k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ g'a k'awꞈ laˬ ve le. Chi ve a nyi a nyi leh Liꞈ hpu hk'aˇ suh maˇ cawˇ law, Liꞈ hpu htaꞈ maˇ hawˍ mehˍ. Chi hk'e k'oˆ laˇ law k'o hk'e leh, oˇ ve chi awˬ hk'e leh, Awˬ ha hpu geh awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu geh laˬ ve maˇ heˆ tehꞈ ngaˬ hui teˇ pawˆ teˇ k'oˆ chiˆ hpehꞈ ve k'oˆ gaˇ. Leh nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ, nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a haꞈ yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw, Awˬ ha hpu chehˇ a ve k'o, loꞈ la ve nawˬ jawˬ maˇ jawˬ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o hk'e leh, awˬ suhˉ teˇ pawˆ k'awꞈ paw ve k'oˆ ve le, ngaˬ hui bon hpawˇ yehˇ chehˇ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo awˬ suhˉ teˇ pawˆ k'awꞈ paw ve k'oˆ ve. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o Hkriꞈ yaˇ te laˬ maw jaˇ-oˬ, yaꞈ hk'aˇ awˬ meh ceh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh yawˇ hk'aw yawˇ awˬ to awˬ tehˬ tehˬ hkui tcuhˉ teh leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ haꞈ yuˬ jaw. Venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh awˬ tehˬ tehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ hk'aw lo chehˇ la maˇ k'oˆ jaw. Teˇ hpaˍ hpaˍ oˇ hk'e te leh venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ awˬ hk'aw lo chehˇ la k'oˆ pa taw leh, teˇ pawˆ tiˉ bon oˇ hk'e te lawˬ leh yawˇ awˬ to awˬ lehˬ chiˇ cuˇ haw chiˇ k'ai ve kaꞈ cawˬ puiˉ a le awˬ heˆ naˉ. Oˇ hk'e le kaꞈ cawˬ puiˉ a. Chi pa taw leh oˇ hk'e le maˇ hpehꞈ law k'o hk'e leh, oˇ nawˬ Awˬ ha hpu maˇ gaˬ la sheˍ ve, oˇ nawˬ hk'e leh awˬ htaiˍ hk'awꞈ ve maˇ g'a sheˍ ve k'oˆ leh oˇ hk'e kaꞈ ca k'oˆ puiˉ a. Chi ve chi awˬ maˇ heˆ le. Liꞈ hpu hk'aw Awˬ ha hpu g'a ve, Liꞈ hpu hk'aw Awˬ ha hpu loꞈ la ve, Liꞈ hpu hk'aw nawˬ suhˉ teˇ pawˆ k'awꞈ paw laˇ k'o awˬ to haw chiˇ haw moˍ a miˬ chiˇ ve hk'e le k'ai ve, Liꞈ hpu hk'aw teˇ k'ai kaꞈ maˇ k'oˆ ve a pa taw leh, yaꞈ hk'aˇ nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ to a G'uiˬsha พิเศษ พิเศษ te leh nawˬ htaꞈ jawˬ tcuh laˇ gaˇ ve, พิเศษ te leh nawˬ htaꞈ shiˍ laˇ ve, พิเศษ te leh nawˬ htaꞈ yehˇ laˇ gaˇ ve pa taw leh, nawˬ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh Yeˍsuˆ haꞈ yuˬ htaˇ, ประสบการณ์ nawˬ hpuˇ laˬ mawˬ laˬ jaw ve awˬ ceuˬ oˇ hk'e le ve nawˬ htaꞈ พิเศษ te piˇ laˇ ve cawˬ puiˉ ve. Chi pa taw nawˬ ve yuˬ leh shu htaꞈ taˇ tehꞈ k'oˆ g'a ve, nawˬ ve yuˬ leh shu htaꞈ taˇ nyiˉ, nawˬ g'a ve awˬ ceuˬ yuˬ leh shu htaꞈ taˇ tehꞈ k'oˆ ve, Peˍtaˍ taˇ te le. Oˇ nawˬ ciˉ k'awꞈ laˇ ve chi ngaˬ hk'e le chiˇ cuˇ vaˇ k'ai la mehˍ taˇ te k'oˆ gaˇ ve oˇ ve chi awˬ lawn k'o hk'e leh a shu yawˇ pon yawˇ G'uiˬsha kanˉ te ve pa taw leh le. Oˇ ve chi Awˬ ha hpu loꞈ la ve Awˬ ha hpu chehˇ ve k'oˆ chehˇ ve, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh Yeˍsuˆ htaꞈ haꞈ yuˬ a law k'o, Awˬ ha hpu chi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw chehˇ a ve le. Awˬ ha hpu chi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw chehˇ a ve leh, Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ a ve pa taw leh, Awˬ ha hpu ve awˬ lawn ngaˬ ngaˬ k'oˆ law k'o, teꞈ la nawˇ la ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a kaˇ leh, oˇ ve teˇ hk'aˆ, oˇ ve teˇ mvuhˇmiˬ, oˇ ve teˇ ti awˬ hk'aw, oˇ teꞈ la nawˇ la ve Awˬ ha hpu kanˉ te ve k'oˆ laˇ k'o, ngaˬ huiˉ ma awˬ to awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ mvuhˇ ciˇ te leh jawˬ g'a ve le, ha lehˬ ve, oˇ yoˬ awˬ tehˬ tehˬ a nyi ma sha ve ha lehˬ ve, tcuhˉ kuiˬ k'oˆ maˇ g'a ve ha lehˬ ve le. Oˇ hk'e le tawˆ la ve k'o, awˬ lawn k'o Awˬ ha hpu chi nawˬ geh chehˇ ve leh, oˇ kanˉ te chehˇ ve chi Awˬ ha hpu teˇ g'aˇ tiˉ hpehꞈ ve pa taw leh nawˬ jawˬ g'a ve k'o, oˇ hk'e te laˇ k'o awˬ ceuˬ oˇ ve chi, oˇ hk'e awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha geh ngaˬ teꞈ la nawˇ la ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui haꞈ yuˬ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ pawˆ pawˆ oˇ kaˬ lo teꞈ la nawˇ la ve k'oˆ laˇ kaꞈ, nawˬ ve nyi ma awˬ hk'aw shoˍ shaꞈ jaˇ, hpehꞈ a jaˇ, a ma te chi hk'e k'ai ve le, a ma te chi hk'e te ve le, a ma te teꞈ la nawˇ la ve le k'oˆ lo hk'e k'ai laˇ law k'o kaꞈ, chaꞈ nyi tuˬ ve teˇ ceuˬ teꞈ la nawˇ la ve oˇ ve chi awˬ tehˬ ve laˇ. Teˇ maˬ le. Nyi ma teˇ maˬ k'awꞈ chaꞈ nyi cawˇ ve chi, ngaˬ huiˉ ma Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha hk'a dehꞈ caˉ daꞈ leh Awˬ ha hpu hk'aw hk'a dehꞈ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve laˇ. Awˬ tehˬ awˬ na teꞈ la nawˇ la ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ huiˉ ma G'uiˬsha maˇ caˉ daꞈ maˇ k'oˆ daꞈ ve pa taw leh, ngaˬ huiˉ ma awˬ hk'aw Awˬ ha hpu kanˉ hk'a dehꞈ te maˇ g'a ve pa taw leh, teˇ pawˆ pawˆ k'o ngaˬ huiˉ ma awˬ pon Awˬ ha hpu kanˉ te ve chehˇ haˍ ve kaꞈ hpehꞈ la puiˉ ve le. Nyiˇ hpawˇ cawˬ ve k'oˆ gaˇ ve awˬ viˇ le. Yaꞈ ngaˬ hui maˇ chaꞈ nyi tuˬ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui maˇ lehˬ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hteˇ ve cawˇ ve hk'aw a shaꞈ hk'a dehꞈ teꞈ chehˇ leh awˬ g'aˇ hk'a dehꞈ yuˬ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw, awˬ ceuˬ chi hk'e le ve teꞈ la nawˇ la ve awˬ lawn ca kaˇ laˇ leh, ngaˬ hui maˇ awˬ pon chehˇ haˍ hpehꞈ haˍ laˇ law k'o, bon lawˬ piˇ tuˬ loˍ ve k'o, teꞈ la nawˇ la ve oˇ ve caˉ daꞈ leh le. Oˇ hk'e le k'oˆ gaˇ ve. Chi ve chi Awˬ ha hpu chi ngaˬ hui hk'aw chehˇ caˉ daꞈ g'a ve k'o, k'oˆ daꞈ g'a ve le, hawꞈ daꞈ g'a ve oˇ hk'e le ve k'oˆ chehˇ ve Awˬ ha hpu chi. Chi pa taw leh, mehˆ shiˍ mawˬ maˇ g'a k'ehˬ jaˇ ve kanˇ paˆ uiˍ ve G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu, yawˇ kaꞈ Awˬ ha hpu hpehꞈ ve pa taw leh, awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui tehˆ nyi fuiˍ nyi g'a tuˬ chi hkuˇ mui chi hk'e le ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve le. Chi pa taw leh chi ve chi Awˬ ha hpu ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui mawˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Hk'e k'o hk'e leh, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu awˬ lawn k'oˆ laˇ law k'o hk'e leh, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ na maˇ g'a ve pa taw leh kawˆ jaˇ ve k'o, Awˬ ha hpu k'oˆ laˇ k'o k'oˆ maˇ hpehꞈ, Awˬ ha hpu k'oˆ laˇ k'o awˬ moˍ paˆ ve, Awˬ ha hpu k'oˆ laˇ k'o awˬ moˍ pehˬ ve le. Awˬ lawn k'o hk'e leh, Awˬ ha hpu kanˉ te laˇ ve htaꞈ g'a ve chaw law k'o hk'e leh, nyi ma sha nyi ma tu ve le. Te gaˇ ve, G'uiˬsha sheh yuˬ laˇ ve hk'aˇ suh k'ai gaˇ ve naˉ te gaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha awˬ hk'aw Awˬ ha hpu kanˉ te ve chi hk'e le ve htaꞈ maˇ g'a law k'o hk'e leh, kawˆ ve awˬ ceuˬ oˇ ve htaꞈ ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ ve le. Nawˬ mehˆ faˉ lo aˉ hpawˇ hpehꞈ ve hk'e le yoˬ. Ngaˬ hui kaˇ chehˇ ve hk'e, shaˍ yaˇ leh kaꞈ mawˬ puiˉ ve k'oˆ ve pa taw leh le. Hk'aˆ hk'aw k'oꞈ e leh, yawˇ k'ai a laˇ k'o hk'aˬ hk'e k'ai le k'oˆ law k'o, oˇ htaˇ awˇ ngaˇ hk'awꞈ ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo hpu aꞈ shaˉ paˍ te leh hpu ngaˇ hpaˇ yuˬ caˇ ve yoˬ. Ceuˇ caˬ hpu taˇ laˇ chi teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ shiˍ mehˍ le. Hk'a peu-eˬ hkeh daꞈ peuˬ leh awˇ ngaˇ hk'awꞈ gaˬ ve yoˬ. Oˇ hk'e le ve chaw kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ k'awꞈ la leh, a loˬ, oˇ htaˇ ngaˬ hpu aꞈ shaˉ paˍ te htaˇ le, ngaˇ hpaˇ yuˬ a ve k'oˆ ve ceuˇ hpu taˇ ca k'awꞈ hk'awꞈ keu la ve k'oˆ leh hk'e laˬ ve kawˆ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o yawˇ te maˇ cawˇ ve law. Chi pa taw leh k'oˆ gaˇ ve, teꞈ la nawˇ la paˍ law k'o hk'e leh g'aˇ hteꞈ tu la leh te gaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ maˇ teꞈ la maˇ nawˇ la leh Awˬ ha hpu a kanˉ te tcuh maˇ g'a leh, a shu yawˇ yaꞈ kuiˬ cawˬ ve k'o kawˆ ve k'o, hpiˇ a ve k'o kawˆ ve le. Ponˬ laˬ htaˇ ngaˬ nu g'a k'oˆ maˍ laˇ jaw, a loˍ kaꞈ naˆ maˇ suh sheˍ htaˇ, ngaˬ g'oˬ shiˍ hawˍ hpaˆ chehˇ leh liꞈ henˇ ve, aˉ hk'aw taˇ k'awꞈ e, aˉ hk'aw k'awꞈ e k'o a hkawnˍ lawꞈ k'oˆ laˇ ve, ngaˬ a hkawnˍ maˇ lawꞈ leh teˇ pawˆ k'awꞈ e k'o, baˬ kuiˬ hk'aˆ leh g'oˬ shiˍ hk'aˇ awˬ kaˬ leh awˬ kiˇ lo ceh teˇ veuˇ daꞈ leh le. K'awꞈ e leh, k'awꞈ k'awꞈ la leh liꞈ k'awꞈ henˇ htaˇ, a loˍ kaꞈ naˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ le. Nawˬ taˇ k'awꞈ e taˇ k'awꞈ e k'oˆ ve a hkawnˍ hk'a lawꞈ k'oˆ maˇ te law mehˍ. Laꞈ k'oˆ piˇ ngaˬ geh a hk'e k'oˆ laˇ ve, po htoˇ a laˬ hk'e ha pa teˇ maˬ maˬ ve yawˇ a mawˬ naꞈ a hpehꞈ k'o, yawˇ yehˬ gaˬ laˇ k'o caw nyi caw nyi caw nyi sheˍ le, yawˇ maˇ mawˬ laˇ k'o haˆ pawˆ k'ai leh haˆ g'uiˇ k'ai ve mawˬ le. Oˇ ve co pawˆ hawˍ hpaˆ g'uiˇ k'awꞈ e naˉ. Hk'e leh yawˇ laˬ laˇ mawˬ k'o ngaˬ chehˇ a leh yawˇ laˬ laˇ mawˬ k'o ngaˬ haˆ hpaw e leh mehˆ hpfuhˇ maˇ tawˍ daꞈ ve le ngaˬ hpiˇ a ve law yawˇ a. Teˇ pawˆ hk'e htaˇ gaˬ hk'a jaˆ nyi a leh, hk'a dehꞈ jaˆ nyi leh maˇ chehˇ lo dawˇ leh oˇ yawˇ yehˬ teˇ hk'aˇ hpehˇ g'a leh meh. Yawˇ ve yehˬ kaꞈ g'aˇ k'aꞈ tawˆ law k'o, a yoˬ laˇ-oˬ, chaw laˇ nawˬ, aˉ hk'aw k'awꞈ e k'oˆ ve laˇ-oˬ. Oˇ htawˇ, suh la yoˬ le kawˆ ve k'o htawˇ, hk'aˬ hk'e ceh ceh k'ai tuˬ ve le, ngaˬ hpiˇ a ve awˬ ceuˬ teˇ pawˆ le. A lawˬ, shehˍ hpaˇ kaꞈ behꞈ yoˬ, nawˬ tiˇ te yawˇ geh k'ai ve. Nawˬ aˉ hk'aw k'awꞈ e k'o a hkawnˍ lawꞈ k'oˆ piˇ kaꞈ maˇ na, hkawnˍ maˇ lawꞈ law k'oˆ ma, laꞈ sheh hk'oˆ k'oˆ la ve le. Te leh oˇ ve g'oꞈ pa te a ve oˇ ve poˬ jiˆ k'oˆ a ve oˇ hk'e le ve chi awˇ yuˬ leh, laꞈ sheh hk'oˆ k'oˆ leh tehꞈ tehꞈ nyi hk'e shehˆ hk'e dawˇ la ve, teˇ pawˆ lehˬ peuˬ mehˍ nawˬ ngaˬ taˇ hpaw e jaw la ve le. Teˇ pawˆ lehˬ peuˬ mehˍ nawˬ ngaˬ taˇ hpaw e jaw k'o, oˇ ve hk'awꞈ nawˉ kaꞈ yawˇ a maˇ hpaw yoˬ. Yawˇ aˉ hk'aw teˇ k'awꞈ chehˇ ve le, yawˇ geh teˇ k'awꞈ chehˇ ve awˬ lawn k'o maˇ hpiˇ daꞈ ve pa taw leh, kawˆ tuˬ maˇ cawˬ. Hk'e k'o, Awˬ ha hpu htaꞈ kawˆ ve chi kaꞈ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'o ngaˬ hui awˬ hk'aw lo yaꞈ kuiˬ cawˬ pa taw, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ cawˬ pa taw, Awˬ ha hpu htaꞈ kawˆ ve oˇ hk'e le ve awˬ ceuˬ kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo ca tawˆ la puiˉ ve le. Chi ve chi awˬ hk'e leh hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ mawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ, mawˬ g'a ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'oˆ chehˇ ve. Hk'e law k'o hk'e leh, chi hk'e ve pa taw leh Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo Awˬ ha hpu ve awˬ lawn k'oˆ ve chi htaꞈ caˉ daꞈ laˇ k'o tcuhˉ tcaꞈ maˇ k'oˆ gaˇ k'o teˇ hpaˍ k'o le, Awˬ ha hpu kanˉ te, Awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ law k'o hk'e leh, hk'aˬ hk'e ceh ceh hpehꞈ la le tehꞈ k'oˆ law k'o, awˬ laꞈ g'awˇ ve awˬ co-e htaˇ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e mawˬ ve le. Shu kaꞈ mawˇ jeˬ hawˇ laˇ leh yuˬ laˇ leh, Yeˍsuˆ ve awˬ laꞈ g'awˇ hkui sheh paˇ awˬ hpoˆ la ve le. Awˬ moˍ ve mawˇ te teˇ geh yehˇ ve, Aˍnaˍneˇ leh Saˍhpiˇlaˆ kaꞈ ngaˬ hui kaˇ jaw le. Bon hkawˇ kaꞈ laiˉ pawˆ maˍ jaw tuˬ yoˬ. Yawˇ hui ma kaꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a gaˇ ve pa taw leh miˬguiˬ teˇ peˆ haw leh ca piˇ la ve ca taˇ la ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui ma ve nyi ma awˬ hk'aw maˇ hteˇ teˇ hkuˇ baˆ ca hk'aw faˉ ve. Yaꞈ hk'aˇ chi awˬ laꞈ g'awˇ mehˆ g'uˇ suhˍ k'o leh hk'a peu-eˬ a chi miˬguiˬ hawˇ g'a ve k'o, nawˬ maˇ te Awˬ ha hpu a heˍ ve le. Nawˬ chaw yaˇ heˍ mehˆ nyi Awˬ ha hpu a heˍ chehˇ ve k'oˆ leh, teˇ hk'e teˇ hpeˇ teˇ peˇ teˇ k'o suhˍ teh sheˍ ve k'o. Chi hk'e ve pa taw leh laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'o hk'e leh, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo Awˬ ha hpu htaꞈ ngaˬ hui kawˆ ve Awˬ ha hpu awˬ lawn tehꞈ k'oˆ laˇ k'o, awˬ ceuˬ chi hk'e le ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui hkiˉ ve pa taw leh haꞈ yuˬ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo ca tawˆ la g'a ve. Chi pa taw leh, Awˬ ha hpu ve awˬ lawn k'oˆ ve chi htaꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo tcuhˉ tcaꞈ maˇ k'oˆ leh, nyiˇ maˬ teˇ maˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la le tehꞈ k'oˆ law k'o, bon kanˉ shiˉ kanˉ te chehˇ ve G'uiˬsha ve kanˉ te paˍ kanˉ te ma teˇ hpaˍ Awˬ ha hpu ve awˬ lawn htaꞈ na maˇ g'a, na g'a kuiˬ na g'a cawˇ ve hk'e le hk'e na maˇ g'a ve htaꞈ pa taw leh, aˬ meuꞈ k'awꞈ k'oˆ k'ai k'oˆ laˬ k'o, yawˇ hk'aˇ yawˇ k'awꞈ viˇ k'awꞈ te teh leh, oˇ hk'e k'ai la ve htaꞈ hkiˉ ve htaꞈ pa taw leh, maˇ k'oˆ haˆ ve kaꞈ, maˇ k'oˆ ve kaꞈ cawˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ ve awˬ lawn, a yiˇ tcuhˉ tcaꞈ maˇ te ve awˬ lawn chi awˬ hk'e leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ pon awˬ bon cawˬ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve k'o, kaˇ hk'aˬ ma daꞈ leh, shiˉ hk'aˬ ma te leh awˬ suhˉ รุ่นใหม่ hk'aˬ ma tawˆ la g'a tawˆ la lo naˍ maˇ keu leh caꞈ maˇ hteꞈ tuˉ g'a k'o, naˍ maˇ maˇ keu laˇ k'o hk'e leh awˬ hk'e ceh teh ve k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'e leh kaˇ hk'a daꞈ daꞈ jeu te leh awˬ suhˉ sehˉ peu ยี่ห้อ kaꞈ Levo k'oˆ leh hk'a te teh ve, yaꞈ hk'aˇ naˍ maˇ maˇ keu law k'o, kaˇ te to maˇ g'a ve hk'e le. Ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha ve kanˉ te maˇ g'a. Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ ceh te kaꞈ ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui awˬ to ceh cawˇ caˇ leh te ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve huiˍ ve le. Hpehꞈ k'ai maˇ g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ naˍ maˇ keu leh hteꞈ tuˉ laˇ k'o hk'e leh, te maˇ g'a lawˬ lawˬ ve awˬ vuiˬ awˬ suhˍ chi ma ma ve ngaˬ hui taˆ maˇ g'aˇ ve kaꞈ yawˇ g'awˬ g'aˇ ve hk'e le. Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve chi htaꞈ ngaˬ hui na g'a leh, Awˬ ha hpu htaꞈ ngaˬ hui cuˇ leh Awˬ ha hpu htaꞈ ngaˬ hui peu laˇ law k'o, Awˬ ha hpu chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw kanˇ paˆ chi oˇ kaˬ lo tawˆ la ve k'o, kanˇ paˆ chi oˇ kaˬ lo tawˆ la ve chi hk'e ve htaꞈ pa taw leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo awˬ ceuˬ chi hk'e ve loˍ ve, awˬ ceuˬ chi hk'e le ve cawˬ tuˬ loˍ ve, awˬ ceuˬ chi hk'e le ve cawˬ laˇ k'o Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw teꞈ la nawˇ la, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw G'uiˬsha hk'aw g'aˇ hteꞈ uiˍ la ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la g'a ve. Chi htaꞈ pa taw leh Awˬ ha hpu ve awˬ lawn k'oˆ ve chi Hkriꞈ yaˇ kawˆ ve le. Hkriꞈ yaˇ a yiˇ maˇ te, maˇ na g'a kaꞈ na g'a tuˬ maˇ te k'oˆ gaˇ ve, k'awꞈ na g'a tuˬ te kaꞈ k'awꞈ tawˍ ve k'oˆ gaˇ ve maˇ te tcuh gaˇ ve le. Awˬ ceuˬ chi hk'e hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ tehˬ awˬ na k'o hk'e leh, Awˬ ha hpu ve awˬ lawn chi awˬ hk'e leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo shiˍ tuˬ loˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve le. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ca nyi nyi teˇ htaˇ, Awˬ ha hpu tehꞈ k'oˆ leh Awˬ ha hpu ve awˬ lawn htaꞈ k'oˆ gaˬ ve chi 263 taw hk'e, Awˬ ha hpu ve awˬ lawn tiˉ k'oˆ gaˬ ve cawˬ ve le. Liꞈ hpu awˬ suhˉ awˬ hk'aw ceh mehˍ laˇ, 263 taw hk'e Awˬ ha hpu htaꞈ daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu awˬ lawn oˇ hk'e le ve tiˉ k'oˆ gaˬ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve leh, Awˬ ha hpu kanˉ te ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'awꞈ k'oˆ laˇ k'o 39 ceuˬ hk'e k'oˆ gaˬ ve cawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, Liꞈ hpu awˬ piˍ hk'aw lo k'o hk'e leh, Awˬ ha hpu kanˉ te ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh k'oˆ gaˬ ve chi 99 pawˆ le, 90 ครั้ง oˇ hk'e le k'oˆ gaˬ ve cawˬ ve le. Liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ hk'aw, chi ve teˇ g'uiˬ chi awˬ hk'e leh, Liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ hk'aw k'oˆ gaˬ ve Awˬ ha hpu awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh Liꞈ hpu awˬ hk'aw cawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Hk'e la ngaˬ hui yehˇ chehˇ ve Liꞈ hpu chi awˬ hk'aw lo Awˬ ha hpu ve awˬ lawn k'oˆ ve chi maˇ oˬ ve k'oˆ gaˬ ve. Liꞈ hpu awˬ suhˉ awˬ hk'aw ceh kaꞈ 263 pawˆ hk'a gaˬ Awˬ ha hpu ve awˬ lawn htaꞈ k'oˆ gaˬ ve. Chi htaꞈ pa taw leh a yiˉ uiˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve, ngaˬ hui dawˇ nyi tuˬ ve ngaˬ hui shiˍ tuˬ loˍ ve le. Hk'e la k'o hk'e leh, Awˬ ha hpu k'oˆ ve chi ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw ngaˬ hui hk'aˬ hk'e k'oˆ daꞈ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Awˬ ha hpu k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o hk'e leh Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ heˆ kaꞈ teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o hk'e chaw teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Awˬ ha hpu chi kanˇ paˆ ceh ve le, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ ceh ve, awˬ shaˉ hk'e ceh ve tehꞈ oˇ hk'e te shawˍ leh oˇ hk'e te k'oˆ k'ai ve awˬ lawn k'o hk'e leh, awˬ to maˇ mawˬ ve htaꞈ pa taw leh le, Awˬ ha hpu htaꞈ chi maˇ mawˬ g'a ve htaꞈ pa taw leh awˬ shaˉ ceh kanˇ paˆ hk'e ceh. Nyi a nyi k'o hk'e leh G'uiˬsha ve kanˇ paˆ ceh kaꞈ shuˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o hk'e leh yawˇ Awˬ ha hpu Awˬ ha hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh le awˬ to puiˍ g'euˆ maˇ mawˬ ve pa taw oˇ hk'e te leh, chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha kanˉ te htaˇ k'o yawˇ ve awˬ shaˉ kanˇ paˆ yawˇ hk'aˇ yawˇ kanˉ te ve maˇ te htaˇ k'o hk'e te jehˇ ve ceh ngaˬ hui chi hk'e te dawˇ puiˉ ve Awˬ ha hpu awˬ lawn caˉ daꞈ leh maˇ heˆ mehˍ. Awˬ ha hpu chi kaꞈ sheh g'aˇ teˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw yawˇ kaꞈ G'uiˬsha teˇ g'aˇ yoˬ. Sheh g'aˇ teˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw yawˇ kaꞈ teˇ g'aˇ yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha, Yaˇ hpu G'uiˬsha, Awˬ ha hpu G'uiˬsha k'oˆ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha, Awˬ ha hpu G'uiˬsha teˇ g'aˇ maˇ cawˬ laˇ kaꞈ, sheh g'aˇ teˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw maˇ biˇ sheˍ ve, maˇ hpehꞈ sheˍ ve, maˇ pui sheˍ ve k'oˆ gaˇ ve. Chi pa taw leh Awˬ ha hpu G'uiˬsha k'oˆ laˇ k'o, Awˬ ha hpu chi kaꞈ kanˇ paˆ ceh maˇ heˆ k'oˆ gaˇ ve, awˬ shaˉ ceh maˇ heˆ. Yawˇ kaꞈ G'uiˬsha teˇ g'aˇ hpehꞈ ve. Chi pa taw leh, Awˬ ha hpu G'uiˬsha k'oˆ ve chaw ngaˬ hui chaw yaˇ hk'e le cawˬ ve, chaw yaˇ hk'e le cawˬ ve k'oˆ ve pa taw leh, chaw yaˇ k'oˆ laˇ k'o ngaˬ hui maˇ chaw yaˇ uˉ nawˬ nehˆ hk'aw ceh dawˇ ve laꞈ sheh keu sheh cawˬ ve, naˍ hk'aw k'oˆ-e mawꞈ k'aw k'oˆ-e chi hk'e le, chi hk'e hpiˇ-e chi hk'e ceh ngaˬ hui dawˇ nyi ve k'o, le chaw yaˇ hk'e cawˬ ve k'oˆ laˇ k'o ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ hk'aw chi hk'e ceh dawˇ nyi ve. Yaꞈ hk'aˇ, Awˬ ha hpu chi chaw yaˇ hk'e cawˬ ve k'oˆ laˇ k'o chi hk'e naˍ hk'aw k'oˆ-e naˍ hk'aw peˆ mehˆ. Yawˇ awˬ ha ceh hpehꞈ ve a, shaˉ g'awˬ tuˬ maˇ loˍ law. Yawˇ awˬ ha ceh hpehꞈ ve a, yaꞈ k'aw juˇ toˇ tuˬ maˇ loˍ law. Chi pa taw keu sheh maˇ loˍ, naˍ hk'awˇ maˇ loˍ yawˇ le. Chi pa taw leh Awˬ ha hpu chi chaw yaˇ hk'e cawˬ ve k'oˆ laˇ k'o hk'e leh chi ve teˇ maˬ teh-a k'oˆ gaˇ ve. Laꞈ sheh keu sheh cawˬ ve mehˆ shiˍ naˍ paw naˍ hk'awˇ cawˬ ve chi htaꞈ teh-a taꞈ k'oˆ gaˇ ve. Chaw yaˇ hk'e cawˬ ve k'oˆ laˇ k'o, yaꞈ hk'aˇ Awˬ ha hpu chi chaw yaˇ hk'e cawˬ ve chi hk'aˬ hk'e le ve k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ laˇ k'o, dawˇ cheˆ puiˉ ve le. Awˬ ha hpu chi dawˇ cheˆ puiˉ ve, Awˬ ha hpu chi awˬ hk'e leh beuꞈ puiˉ ve, Awˬ ha hpu chi awˬ hk'e leh ha lehˬ puiˉ ve le. Nawˬ ngaˬ hui hk'e le ha lehˬ puiˉ ve, Awˬ ha hpu chi maˍ laˇ g'a ve, Awˬ ha hpu chi shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ g'a ve, chaw yaˇ hk'e le cawˬ ve k'o, chaw yaˇ maˇ heˆ law k'o hk'e leh chaw yaˇ k'awꞈ sheh k'ai maˇ g'a law le. Hk'e chaw liꞈ hkawˇ k'a ve kaꞈ cawˬ k'o, a law ngaˬ ve a shaꞈ hk'e leh hpui tiˉ sheh k'ai ve k'o, liꞈ hkawˇ k'a ve teˇ g'uiˬ g'a cawˬ le. Mehˆ cuˉ paˍ law k'o hpui sheh toˇ ve cawˬ le, hpui shiˍ toˇ ve cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui chaw yaˇ sheh k'ai ve chaw, chaw yaˇ uˉ peunˍ leh sheh k'ai chehˇ chaw yaˇ. Chi pa taw leh, Awˬ ha hpu k'oˆ ve chi kaꞈ chaw yaˇ hk'e le cawˬ ve pa taw leh, chaw yaˇ shiˍ k'ai sheh k'ai, Hkriꞈ yaˇ shiˍ k'ai sheh k'ai g'a, chaw yaˇ shiˍ k'ai sheh k'ai g'a ve k'o, chi ve chi Awˬ ha hpu leh, Awˬ ha hpu chi dawˇ cheˆ gaˇ cheˆ a ve awˬ ceuˬ cawˬ ve leh, nawˬ ngaˬ huiˉ ma Hkriꞈ yaˇ maˇ shawˍ maˇ caˆ, Awˬ ha hpu maˇ shawˍ maˇ caˆ te, ngaˬ huiˉ ma Hkriꞈ yaˇ venˇbaˆ te law k'o, Awˬ ha hpu chi nyi ma luˬ ve mehˬ. Nyi ma luˬ ve, beuꞈ ve le. Aˬ htoꞈ ma te hk'e te laˇ ve le k'oˆ ve, chi hk'e le ve teˇ hpaˍ oˇ ve Awˬ ha hpu awˬ hk'aw cawˬ ve, chi ve chaw yaˇ a shuˍ ve k'oˆ ve chi hk'e k'oˆ chehˇ ve. Chi pa taw leh, nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ nyi tuˬ cawˬ ve chi awˬ hk'e leh, Awˬ ha hpu chi awˬ mvuhˇ awˬ shaˉ kanˇ paˆ hk'e ceh leh yaꞈ piˇ k'oˆ ve maˇ heˆ. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma hk'aˬ kaˬ lo chehˇ kaꞈ Awˬ ha hpu chi ngaˬ huiˉ ma geh chehˇ a ve pa taw leh, yawˇ nyi ma maˇ sha tuˬ ve ngaˬ hui taˇ te k'oˆ ve, oˇ hk'e le ve k'oˆ gaˇ ve le. Yawˇ hk'e leh ngaˬ hui chaw yaˇ hk'e le cawˬ ve pa taw leh, ngaˬ hui chaw yaˇ chaw yaˇ kaꞈ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ cawˬ ve le. Chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ htaˇ k'o hk'aˬ hk'e k'ai le. Yaˇ miˇ haˉ chehˇ kuiˬ, chaw haˉ chehˇ kuiˬ dawˇ cawˇ a ve maˇ daꞈ ve chaw chehˇ kuiˬ gaˬ laˇ k'o, lawˬ hkawˇ ve le. Ngaˬ ngaˬ k'oˆ law k'o, viˇ tehꞈ gaˇ kaꞈ tehꞈ maˇ haˆ ve k'o, lawˬ hkawˇ ve le. Oˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo awˬ shehˍ hpaˇ awˬ shehˍ ma hk'a cawˬ ve chi mehˇ shaˍ liꞈ hpawˇ chehˇ ve aˉ vaˬ k'oˆ laˇ, chi teˇ hkui htiˇ mo hta chehˇ ve, oˇ ve a ca, shaˍ shaˍ naˉ ca David le. Oˇ hk'e le ve teˇ ceuˬ aˉ vaˬ yawˇ chaw haˉ paˍ nyiˇ g'aˇ shehˆ g'aˇ te leh awˬ chawˇ geh teˇ hk'aˇ yaˇ miˇ haˉ geh ca guiˇ ve ce. Hk'e te yaˇ miˇ haˉ geh ca guiˇ guiˇ chehˇ meh, toˬ htuˇ teˇ hkui tiˉ meh yawˇ awˬ chawˇ teˇ g'aˇ meh, awˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ nawˇ e viˇ k'oˆ leh, hk'e k'ai ve teˇ k'o ma le. Te awˬ chawˇ teˇ g'aˇ maˇ hpehꞈ, yawˇ awˬ chawˇ chi chaˆ ve chawˆ ve dawˇ ve, g'aˇ hteꞈ g'awˬ nyiˉ yeꞈ leh g'awˬ nyiˉ shoˆ leh, laꞈ sheh chi g'aˇ hteꞈ hk'e te tsuhˆ ve pa taw, laꞈ sheh chi g'aˇ hteꞈ k'ehˉ hpeꞈ leh k'ehˉ hpaˇ leh, te nawˬ k'ehˉ hteˇ g'a k'o teˇ hk'e tehꞈ tawˆ la ce k'o, piˇ piˇ k'oˆ leh le. Oˇ htoˇ yaˇ miˇ haˉ paˇ awˬ viˉ tehꞈ a te leh tiˍ a ve law ce k'o, tehꞈ maˇ haˉ e leh le, tiˍ a ve. Awˬ chawˇ maˇ k'awꞈ shehˍ leh k'awꞈ nyiˉ yeꞈ leh ga piˇ ve te ve pa taw leh, meuˇ viˉ tehꞈ tawˆ sheˍ leh po htoˇ g'awˬ g'a yaꞈ taw gaˇ ve k'oˆ leh, mehˆ hpfuhˇ ca teh kuiˬ kaꞈ ca maˇ g'a chehˇ maˇ g'a k'oꞈ e te ve yawˇ k'awꞈ k'awꞈ tawˆ la leh, aˉ k'awꞈ k'awꞈ gaˬ hkuiˉ nuˆ k'ehˆ tehꞈ ve chi hkuiˉ nuˆ teˇ pawˆ hpuiˉ guiˬ piˇ ve law ce k'o, hk'e te leh maˇ mawˬ le, hkuiˉ nuˆ g'aˇ hteꞈ ca chehˇ ve oˇ. Hk'e te hk'aˆ yaˇ awˬ ca k'awꞈ geuˆ la leh, hpaˇ nawˬ a ma te leh g'a hk'e teˇ paˇ maˇ mawˬ k'oˆ ce k'o, yawˇ yaꞈ taw jaˇ ve le yoˬ. K'oˆ kuiˬ ca maˇ g'a ve yaꞈ taw jaˇ ve naˉ, hk'e teˇ paˇ maˇ mawˬ k'oˆ leh, oˇ hpfuhˆ toˇ chehˇ law ce k'o, yaꞈ taw jaˇ hk'oˆ yaꞈ taw jaˇ le k'awꞈ hpehꞈ. K'oˆ gaˇ ve, dawˇ cawˇ a ve chaw mehˆ g'uˇ suhˍ k'o hk'e le, yaꞈ tuˬ ve awˬ ceuˬ te maˇ haˆ ve k'o, daꞈ ve awˬ ceuˬ tiˉ te gaˇ ve le, daꞈ ve awˬ ceuˬ tiˉ te maˍ piˇ gaˇ ve, daꞈ ve awˬ ceuˬ tiˉ shiˍ tcuh gaˇ ve naˉ, oˇ hk'e le cawˬ ve ngaˬ hui chaw yaˇ chaw haˉ paˍ yaˇ miˇ haˉ ca maˇ daꞈ htaˇ k'o le. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve Awˬ ha hpu, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu k'oˆ ve chi kaꞈ daꞈ kehˬ hteˇ cawˇ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ pa taw ngaˬ hui geh chehˇ pa, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve teˇ kaˬ le le ngaˬ hui chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui maˇ te haˆ cawˇ ve k'oˆ gaˇ ve naˉ le. Ca te hpiˆ ca te yaꞈ law k'o kaꞈ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ cawˇ ve k'oˆ gaˇ ve, teꞈ chiˉ maˇ heˆ, chi hk'e shaw mawˬ maˇ heˆ leh k'o, mawˬ ve mehˍ le, Awˬ ha hpu mawˬ ve. Yaˇ paˍ-oˬ, yaˇ miˇ nawˬ meh a ma te chi hk'e te ve le k'oˆ ma k'oˆ leh k'oˆ chehˇ ve le, nyi ma luˬ ve. Nawˬ htaꞈ ga laˇ gaˇ kaꞈ ga laˇ maˇ g'a, yawˇ awˬ lawn k'o venˇbaˆ leh G'uiˬsha awˬ kaˍ awˬ chi awˬ tawˍ tuˬ awˬ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw leh, chi hk'e pa taw laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ G'uiˬsha geh lo g'a cawˇ ve awˬ bon, G'uiˬsha piˇ laˇ ve chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon, G'uiˬsha piˇ laˇ ve g'a caˇ g'a dawˬ ve awˬ bon, chi ve ngaˬ hui tawˍ baˬ sheˍ ve k'o, venˇbaˆ pa taw leh ngaˬ hui a yiˇ maˇ te leh le. Ngaˬ hui tawˍ baˬ sheˍ ve chi pa taw leh Awˬ ha hpu ngaˬ hui geh chehˇ ve, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu chi awˬ hk'e leh nyi ma luˬ puiˉ ve, ha lehˬ puiˉ ve, nawˬ G'uiˬsha dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ te zuhꞈ tu la k'o, Liꞈ hpu hk'a g'aw bon hk'a lawˬ maˇ heˆ kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ lawn a caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ k'o nawˬ a yiˇ te leh hk'a dehꞈ g'aꞈ yuˬ g'aꞈ na k'o, Awˬ ha hpu chi ha lehˬ ve, Awˬ ha hpu chi ha lehˬ ve, Awˬ ha hpu chi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve chi nyi ma sha ve awˬ ceuˬ chi hk'e tawˆ la ve chi ve chi, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu k'oˆ ve chi chaw yaˇ hk'e le cawˬ ve k'oˆ chehˇ ve chi, chi htaꞈ k'oˆ chehˇ ve le. Naˍ hk'awˇ k'oˆ ehˍ mawꞈ k'aw k'oˆ ehˍ chi hk'e le ve k'oˆ chehˇ ve maˇ heˆ. Hk'e k'o hk'e leh Awˬ ha hpu chi ngaˬ hui hk'e le cawˬ ve pa taw nyi ma luˬ tuˬ taˇ te piˇ k'oˆ gaˇ ve leh, Liꞈ hpu awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ ve leh, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo na nyi hkawˇ tawˆ la ve, Yaˇ hpu htaꞈ te yaꞈ kaꞈ, Awˬ pa G'uiˬsha te yaꞈ kaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ Awˬ ha hpu G'uiˬsha te yaꞈ k'o, venˇbaˆ hpehˇ laˇ maˇ g'a k'oˆ ve le. Chi pa taw leh Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw laiˉ pawˆ tawˇ chi ve teˇ hkawˇ htaꞈ na leh, aˬ htoꞈ ma te chi hk'e k'oˆ ve le, aˬ htoꞈ ma te leh heˆ k'oˆ leh awˬ g'aˇ hteꞈ k'oˆ chehˇ ve. Awˬ ha hpu chi venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ laˇ shehˍ hpaˇ, nawˬ ngaˬ huiˉ ma venˇbaˆ cawˬ ve mehˍ tehꞈ k'oˆ leh mawˬ tcuh laˇ shehˍ hpaˇ, aˬ mvuhˇ teˇ hkawˇ g'uˇ suhˍ gaˬ laˇ k'o, Awˬ ha hpu kanˉ te ve awˬ lawn caˉ daꞈ leh ngaˬ hui k'awꞈ shiˍ laˇ tuˬ le. Oˇ hk'e le ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ pa taw, nawˬ yawˇ htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te piˇ leh, nawˬ yawˇ htaꞈ hpaˍ maˇ piˇ law k'o, yawˇ kanˉ oˇ ve maˇ te laˇ law k'o, ngaˬ huiˉ ma venˇbaˆ cawˬ ve tehꞈ k'oˆ leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ca dawˇ hpfuhˆ tuˬ ve chi vuiˇ daꞈ jaˇ-oˬ, te maˇ g'a-oˬ, hpehꞈ k'ai maˇ g'a-oˬ. Chi pa taw leh nawˬ huiˉ ma venˇbaˆ cawˬ ve tehꞈ maˇ dawˇ shiˍ maˇ dawˇ mawˬ maˇ jawˬ la leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ venˇbaˆ maˇ dawˇ hpfuhˆ law k'o, maˇ lawˬ hpehˇ law k'o hk'e leh ngaˬ hui venˇbaˆ hpehˇ laˇ maˇ g'a k'o, G'uiˬsha chi oˇ ve teˇ maˬ le. Dawˇ nawˇ jaˇ ve chi awˬ hk'e leh, Daˍyeˍlaˆ liꞈ awˬ hk'aw le, teˇ hkui Daˍyeˍlaˆ liꞈ te chehˇ ve pa taw, Daˍyeˍlaˆ liꞈ awˬ hk'aw jawˇmawˇ Neˍbuˍhkaˍneˍsaˍ le, jawˇmawˇ Neˍbuˍhkaˍneˍsaˍ hk'aˬ hk'e te le. Yawˇ jawˇmawˇ lonˉ te leh, ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw ngaˬ k'o chehˇ ve la ve lonˉ cho cawˬ leh venˇ lonˉ meuˇ lonˉ cho te ve awˬ hk'aw, yawˇ ca toˇ nyi la hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Hoˬ, maˇ nga e law vaˬ ngaˬ chi kaꞈ, oˇ miˬguiˬ chi hk'e hui hui ve ngaˬ uˉ peunˍ chehˇ a law htawˇ ngaˬ chi uiˍ jaˇ ve jawˇmawˇ law vaˬ tehꞈ k'oˆ leh, oˇ hk'e te htaˇ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Miˬguiˬ hk'a peu-eˬ uˉ peunˍ chehˇ ve awˬ G'uiˬsha mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi nawˬ nyi ma chi hk'e te uiˍ ve pa taw, nawˬ chaw ve nyi ma maˇ hpehꞈ, shaˆ ve nyi ma hpehꞈ, suhˍ hk'awꞈ hk'a gaˬ nuˇ hk'e le mvuhꞈ caˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Neˍbuˍhkaˍneˍsaˍ suhˍ hk'awꞈ hk'a gaˬ mvuhꞈ caˇ ve, suhˍ hk'awꞈ biˇ laˇ ve teˇ htaˇ mvuhˇ naw ma chiˇ nyi leh, oˇ hk'a peu-eˬ ve uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ, piˇ gaˇ ve htaꞈ yawˇ piˇ ve, maˇ piˇ gaˇ ve htaꞈ yawˇ maˇ piˇ ve, mvuhˇmiˬ chi ve teˇ hpaˍ uˉ peunˍ tuˬ ve kaꞈ G'uiˬsha yawˇ ve laꞈ sheh hk'aw cawˬ ve law vaˬ tehꞈ k'awꞈ dawˇ mawˬ laˇ htaˇ, chaw yaˇ hk'e le ve nyi ma k'awꞈ k'awꞈ la leh jawˇmawˇ k'awꞈ caˉ te ve le. Hk'e law k'o hk'e leh, oˇ ve chi G'uiˬsha yawˇ ve nyi ma hk'aw kanˉ maˇ te piˇ, Awˬ ha hpu yawˇ ve nyi ma hk'aw kanˉ maˇ te piˇ k'o, oˇ G'uiˬsha uˉ peunˍ ve law vaˬ tehꞈ yawˇ maˇ dawˇ hpfuhˆ k'oˆ gaˇ ve, maˇ dawˇ hpfuhˆ law k'o yawˇ lehˬ nuˇ hpehꞈ suh ve. Hk'e k'o hk'e leh Awˬ ha hpu te yaꞈ law k'o, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ la maˇ g'a k'oˆ ve, venˇbaˆ hpehˇ la maˇ g'a k'oˆ ve chi chaw laˬ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve le. Awˬ lawn k'o Awˬ ha hpu chi awˬ hk'e leh yawˇ ve kanˉ chaw yaˇ awˬ hk'aw venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ laˇ paˍ, dawˇ hpfuhˆ laˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ pa taw, hk'e law k'o hk'e leh chi ve chi Awˬ ha hpu hpehꞈ chehˇ te chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hoꞈ ha leh chaw yaˇ hk'a shuˍ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui g'a mawˬ. Liꞈ hpu awˬ piˍ hk'aw ngaˬ hui ca nyi nyi law k'o kaꞈ, ngaˬ ngaˬ k'oˆ law k'o, miˬguiˬ mvuhˇ naw te hpanˍ ve chaw yaˇ te hpanˍ ve chi kaꞈ Awˬ ha hpu kaꞈ teˇ geh G'uiˬsha geh mehˍ le. Awˬ lawn k'o hk'e leh G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ ve, Laˇ-oˆ, ngaˬ hui htaꞈ shuˍ ve le, chaw yaˇ htaꞈ te hpanˍ k'oˆ ve, Laˇ-oˆ, ngaˬ hui htaꞈ shuˍ ve k'oˆ ve, tawˇ hkawˇ chi ve teˇ hkawˇ ngaˬ hui k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh teˇ g'aˇ tiˉ yaw ve mehˍ ceˇ. Ngaˬ shuˍ ve te hpanˍ k'oˆ ve k'o G'uiˬsha chi teˇ g'aˇ tiˉ ve le. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hkui oˇ ve shehˍ g'aˇ teˇ G'uiˬsha chi, teˇ G'uiˬsha teˇ ve hk'aw shehˍ g'aˇ cawˬ pa taw, ngaˬ hui htaꞈ shuˍ ve k'oˆ law k'o hk'e leh shehˍ g'aˇ teˇ G'uiˬsha ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve. Chi pa taw leh, Awˬ ha hpu chi kaꞈ miˬguiˬ mvuhˇ naw htaꞈ te hpanˍ ve, miˬguiˬ hk'oˆ lo, iˉ kaˆ hk'oˆ lo Awˬ ha hpu kanˇ paˆ uˉ peunˍ ve tehꞈ k'oˆ leh, hpeuꞈ maˍ oˇ ve Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ awˬ hk'aw chi hk'e k'oˆ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve le. Hk'e k'o miˬguiˬ mvuhˇ naw te hpanˍ ve chaw yaˇ te hpanˍ ve chi kaꞈ Awˬ ha hpu yawˇ kaꞈ kanˉ chi te ve leh, ponˬ laˬ ve Liꞈ hpu awˬ piˍ hk'aw ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ Awˬ ha hpu chi kanˉ te ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve k'o, ponˬ laˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw Yoˇshuˆ ngaˬ hui nyi nyi sheˍ. Zuhꞈ maˆ ve tcuhˉ kuiˬ shiˍ g'a ve, zuhꞈ maˆ ve tcuhˉ kuiˬ hto g'a ve, shu k'oˆ maˇ g'a kaꞈ yawˇ k'oˆ g'a ve, shu hto maˇ g'a kaꞈ yawˇ hto g'a ve le. Chi hk'e le ve teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu yawˇ awˬ hk'aw lo chehˇ leh kanˉ te piˇ maˇ heˆ law k'o chi hk'e ca hto maˇ g'a k'oˆ maˇ g'a. Hk'e law k'o hk'e leh, Yoˇshuˆ awˬ hk'aw Awˬ ha hpu kanˉ te piˇ ve, Moˉseˍ awˬ hk'aw Awˬ ha hpu kanˉ te ve leh Awˬ ha hpu yawˇ awˬ hk'aw chehˇ a ve pa taw leh chehˇ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw shiˍ k'ai sheh k'ai ve, Yawˇshuˆ awˬ hk'aw Awˬ ha hpu chehˇ ve, jawˇmawˇ Sawˉluꞈ Awˬ ha hpu kanˇ paˆ g'a Awˬ ha hpu jawˇmawˇ te tuˬ ve Awˬ ha hpu yawˇ awˬ hk'aw gaˬ la laˇ ve teˇ htaˇ, teˇ pawˆ tiˉ nyi ma pa leh, oˇ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ shaˉ hkiˆ hkanˍ k'ai ve le. Awˬ hk'oˆ kaꞈ nyi ma zuhˆ ve Awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ yawˇ g'a kaˇ g'a shiˍ laˇ htaˇ, yawˇ teˇ pawˆ tiˉ nyi ma zuhˆ leh te tawˆ la ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui g'a mawˬ ve le. Maˇ te cawˇ ve awˬ ceuˬ te ve tehꞈ k'oˆ leh G'uiˬsha ve chaw hk'oˆ hk'e k'oˆ leh, jawˇmawˇ Sawˉluꞈ awˬ hk'aw kaꞈ Awˬ ha hpu kanˉ oˇ hk'e te ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve leh, Awˬ ha hpu kanˉ te ve chi jawˇmawˇ Daˍviˆ awˬ hk'aw kaꞈ Awˬ ha hpu chehˇ leh kanˉ te piˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Hk'e law Giˇduˍ k'oˆ ve, Giˇduˍ k'oˆ ve kaꞈ suhˉ jehˬ paˍ Giˇduˍ k'oˆ ve awˬ lawn kaꞈ ngaˬ hui laiˉ pawˆ k'oˆ chehˇ leh oˇ ve hk'aw kaꞈ Awˬ ha hpu chehˇ leh kanˉ te piˇ ve. Awˬ tehˬ awˬ na k'o Giˇduˍ k'oˆ ve kawˆ puiˉ jaˇ piˇ paˍ hk'e le. Piˇ paˍ hk'e k'o kawˆ puiˉ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ Awˬ ha hpu yawˇ awˬ hk'aw chehˇ piˇ ve pa taw leh, Awˬ ha hpu yawˇ awˬ hk'aw kanˉ te ve pa taw leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw a shaˍ leh maꞈ te leh bawˆ g'a ve le. Chi ve chi Awˬ ha hpu kanˉ te ve k'oˆ chehˇ ve leh, shaˍshuˍ laiˉ g'aˇ cawˬ suhˉ jehˬ paˍ kaꞈ le, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw k'o shaˍshuˍ awˬ hk'aw kaꞈ Awˬ ha hpu chehˇ ve pa taw, Awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ mehˍ laˇ. Awˬ tehˬ awˬ na k'o yawˇ ve oˉ k'oˍ mvuh ve awˬ g'aˇ maˇ heˆ. Awˬ ha hpu yawˇ awˬ hk'aw kanˇ paˆ tawˆ la ve pa taw yawˇ awˬ g'aˇ uiˍ ve le. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ ka tiꞈ te a ve chi awˬ hk'e leh, Awˬ ha hpu nawˬ hk'aw chehˇ leh kanˇ paˆ te tuˬ ve chi, nawˬ oˉ k'oˍ mvuh hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ leh daꞈ kehˬ tuˬ ve hk'a dehꞈ te tehꞈ k'oˆ leh, oˇ hk'e k'oˆ piˇ a ve awˬ ceuˬ ve chi, oˇ ve chi เงื่อนไข le. Na yuˬ tuˬ ve naˉ yawˇ ve htaꞈ na yuˬ a law k'o hk'e leh, Awˬ ha hpu yawˇ awˬ hk'aw chehˇ leh kanˇ paˆ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ ponˬ piˇ hpehˇ piˇ tuˬ ve chi, Awˬ ha hpu yawˇ awˬ hk'aw kanˉ te ve oˇ ve teˇ maˬ le. Leh chi ve ngaˬ hui nyi nyi law k'o hk'e, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui dawˇ ve chi awˬ hk'e leh, Awˬ ha hpu kanˉ te ve, Awˬ ha hpu chehˇ ve chaw chi awˬ hk'e leh, daꞈ jaˇ hteˇ jaˇ htaˇ teˇ chehˇ ve, maˇ daꞈ maˇ kehˬ law k'o Awˬ ha hpu chi tawˆ e ve k'oˆ ve chi, ngaˬ hui maˇ na yaꞈ tuˬ ve chi, shaˍshuˍ chi kaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ le. Shaˍshuˍ k'oˆ ve chi, suh ve awˬ ceuˬ to nuˇ to shaˆ taˇ htawˇ, maˇ daꞈ ve venˇbaˆ taˇ te k'oˆ ve chi, shaˍshuˍ yawˇ te ve k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ Awˬ ha hpu chi yawˇ awˬ hk'aw kanˇ paˆ awˬ yanˇ gaˬ k'o yawˇ loˍ laˇ ve hk'a shuˍ Awˬ ha hpu kanˇ paˆ tawˆ la piˇ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ. Hk'e law k'o, ngaˬ hui ve G'uiˬsha daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu k'oˆ ve chi, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ a laˇ law k'o, tawˆ tawˆ loꞈ loꞈ maˇ te k'oˆ gaˇ ve laˇ. Nawˬ venˇbaˆ te kaꞈ nawˬ awˬ hk'aw chehˇ ve Awˬ ha hpu chi nyi ma luˬ ve htoˇ, a ma te ngaˬ yaˇ miˇ chi ngaˬ yaˇ paˍ chi venˇbaˆ te laˇ leh k'oˆ leh nyi ma luˬ ve, nawˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ tehˬ awˬ na venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh lawˬ hpehˇ a law k'o k'awꞈ cawˇ k'awꞈ hawꞈ daꞈ la ve, maˇ tawˆ e k'oˆ gaˇ ve. Oˇ venˇbaˆ te laˇ law mehˍ maˇ chehˇ chehˇ pawˆ ngaˬ g'uiˇ tawˆ e shaˍ maˇ k'oˆ Awˬ ha hpu chi neˇ hk'e le maˇ heˆ le. Neˇ oˇ ve laˇ shawˍ tuˬ chi hk'e, yawˇ te leh awˬ liˇ te laˇ leh neˇ geh laˇ k'o leh, yaˇ miˇ ma kaꞈ hawˉ k'aˆ paˍ hkawˇ yaw tawˆ la le, viˉ vuiˇ te leh yaˇ miˇ ma kaꞈ tawˇ yaw laˇ k'o hawˉ k'aˆ paˍ lonˉ hpehꞈ la ve chi hk'e le ve. Kaˇ laˇ hkawˇ teˇ hkawehˇ kaꞈ maˇ shiˍ shehˍ kaꞈ neˇ geh laˇ k'o kaˇ laˇ hkawˇ zuhˆ k'ai ve le yaw daꞈ ve a po htoˇ, oˇ ve hkawˇ liˇ co yaꞈ heˆ awˬ laˇ ve hk'e le le hpehꞈ ve. Oˇ ve chaw neˇ geh laˇ oˇ hk'e hpehꞈ ve le. Yaꞈ hk'aˇ neˇ k'awꞈ tawˆ e laˇ k'o teˇ hkawehˇ kaꞈ yaw maˇ puiˉ, tcuhˉ nuˬ kaꞈ maˇ tcuhˉ nuˬ meuˍ ve hk'e ve le. Oˇ ve neˇ maˇ chehˇ laˇ k'o hk'e le, tawˇ yaw laˇ ve kehˬ yaꞈ taˇ k'o yawˇ hk'aw yawˇ kaꞈ pun suh ngaw ngaw ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ maˇ cawˬ cawehˬ ve oˇ hk'e le ve le. Oˇ ve chaw neˇ chi tawˆ tawˆ loꞈ loꞈ tawˆ tawˆ loꞈ loꞈ oˇ hk'e te. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha chi chi hk'e maˇ te. Nawˬ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yuˬ a law k'o, Awˬ ha hpu chi nawˬ awˬ hk'aw lo chehˇ lawˬ ve, suh htaˇ hk'a gaˬ nawˬ suh leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ k'ai htaˇ hk'a gaˬ Awˬ ha hpu chi nawˬ awˬ hk'aw lo chehˇ lawˬ ve tawˆ tawˆ loꞈ loꞈ maˇ te k'oˆ gaˇ ve. Nawˬ venˇbaˆ te law k'o Awˬ ha hpu tawˆ yoˬ. Chi pa lehˬ Awˬ ha hpu maˇ chehˇ mehˍ k'o maˇ heˆ, chehˇ ve Awˬ ha hpu nawˬ geh. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ kanˉ maˇ te. Nawˬ venˇbaˆ te ve pa taw leh chi hk'e le ve le. Chi ve chi ngaˬ hui hk'aˬ hk'aˬ lo g'a mawˬ hpehꞈ le tehꞈ k'oˆ law k'o, shaˍ shuˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ pa taw leh shaˍ shuˍ chi awˬ g'aˇ uiˍ ve. G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ pa taw leh shaˍ shuˍ chi laiˉ ceuˬ te g'a ve. Chi hk'e le ve chi, shaˍ shuˍ chi daꞈ kehˬ ve chaw laˇ k'oˆ law k'o maˇ daꞈ kehˬ. G'uiˬsha taˇ te k'oˆ ve yawˇ g'aˇ hteꞈ te yaꞈ chehˇ ve k'o, chi hk'aˇ kaꞈ G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu yawˇ awˬ hk'aw lo chehˇ leh kanˉ te piˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi ve chi Awˬ ha hpu tawˆ e ve maˇ heˆ k'oˆ gaˇ ve. Chi ve chi Awˬ ha hpu ve awˬ lawn haꞈ caˉ daꞈ leh ponˬ laˬ ve Liꞈ hpu awˬ piˍ hk'aw ve laˍzaˍvaˍ teˇ hpaˍ ca nyi nyi law k'o ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu kanˉ chi hk'e te piˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve tehꞈ choˬ kaˬ lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve le. Chi pa taw leh daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ a ve chi awˬ hk'aw leh ngaˬ hui venˇbaˆ te kaꞈ maˇ tawˆ e ve pa taw venˇbaˆ te k'ai k'oˆ ve maˇ heˆ mehˍ laˇ taˇ te. Yawˇ maˇ dawˇ cawˇ ve tehꞈ ngaˬ hui shaˍ law k'o taˇ te. Cawˇ caˇ leh G'uiˬsha nyi ma sha, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh, G'uiˬsha dawˇ cawˇ ve G'uiˬsha ve awˬ lawn hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve. G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve chi maˇ tawˆ e leh G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu chi ngaˬ hui chaw yaˇ hk'e le cawˬ ve nyi ma zuhˆ puiˉ beuꞈ puiˉ dawˇ cheˆ puiˉ, ngaˬ hui a shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ g'a ve, maˍ laˇ g'a ve, ngaˬ hui awˬ pon bon lawˬ laˇ g'a ve, bon lawˬ laˇ chehˇ ve k'oˆ ve Awˬ ha hpu chi awˬ hk'e leh chi hk'e cawˬ ve tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui ngeh chehˇ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui henˇ laˬ chehˇ ve yoˬ. Caˉ leh awˬ g'uˇ suhˍ teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ yanˇ cawˬ ve hk'aˇ suh teˇ pawˆ Awˬ ha hpu ve awˬ lawn caˉ daꞈ leh ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ nyi k'ai le. Yaꞈ nyi Awˬ ha hpu ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui chi hk'e ceh dawˇ nyi tuˬ yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ haꞈ ve pa taw, nawˬ ve a loˍ, nawˬ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui na g'a leh, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ chehˇ ve. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo g'a nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ nawˬ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ leh, ngaˬ hui ve nyi ma yehˬ miˉ mehˆ shiˍ htaꞈ hpaw laˇ leh, daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu te laˇ chehˇ ve, daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu sheh yuˬ laˇ chehˇ ve chi ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ na g'a leh, Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ ve a loˍ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ g'aˇ hteꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh ga laˇ-oˆ. Loˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ nawˬ piˇ laˇ. Teˇ hpaˍ hawˆ tsuhꞈ hpehꞈ tiꞈ taˍ ve venˇbaˆ htaꞈ pa taw leh Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Awˬ ha hpu kanˉ te laˇ maˇ g'a, Awˬ ha hpu hpeuꞈ maw laˇ maˇ g'a. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ kanˇ paˆ pa taw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, hawˆ tsuhꞈ hpehꞈ tiꞈ taˍ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ yuˬ baˬ leh, daꞈ kehˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hk'aw hpehꞈ la g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ chehˇ ve pa taw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve a loˍ shiˍ taˍ htawˇ kaꞈ te maˇ g'a ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ teˇ g'aˇ le le awˬ pon daꞈ jaˇ ve yaꞈ k'aw gu teh taˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ nyi mawˬ la leh Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ awˬ shaˉ k'awꞈ cawˬ la hpehꞈ tuˬ awˬ pon ha k'aˉ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh ga laˇ-oˆ. Ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ ma awˬ hk'aw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ nyi haꞈ shaˉ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh awˬ bon piˇ laˇ chehˇ ve hk'e laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ nawˬ k'awꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ-oˆ. Kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ yuˬ ponˬ laˇ-oˆ. Loˍ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ leh, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon ha k'aˉ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh nyi haꞈ shaˉ laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'oˆ lo nawˬ ga laˇ ve nawˬ ve awˬ bon htaꞈ pa taw, nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hpeuꞈ maw g'a htaˇ hk'a gaˬ nawˬ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh ga laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa-oˬ, nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ.